cómo instalar un Hard Start Kit, un sistema de arranque para su compresor. Sencillo, tenemos su capacitor, los cables de compresor común y abanico. Entonces traemos el cable amarillo donde dice Hermes, que va con el color amarillo, que va con Hermes. Llevamos el cable rojo, viene siendo subcomún, common. Y por último vamos a llevar este cable negro a su línea de voltaje. Al lado izquierdo del contactor. Esto se hace cuando el compresor ya no quiere trabajar y solamente zumba. La próxima cosa que se tiene que hacer es asegurarnos de que quede en esta posición hacia arriba directo, porque si lo ponemos de esta manera no les va a trabajar hacia arriba. En un lugar que no estorbe. Usualmente lo que yo hago es prehacer mi hoyo. Y una vez que prehago mi hoyo, después le tenemos que encontrar un lugar no importa cómo vaya, lo podemos poner aquí siempre y cuando no toque este otro, o lo podemos poner aquí, pero en este caso lo vamos a poner aquí arriba para que no nos estorbe. Entonces lo que vamos a hacer es sacar este tornillo existente lo vamos a poner de esta manera. Y le vamos a cortar el resto. Ok, ahora sí vamos a acomodarle todo lo que son los cables, sus tres cables del abanico y sus cables del compresor.
Ahora sí vamos a agarrar los 3 cables de el arrancador. Después de acomodar todo, que se vea bien, vamos a proceder con prender la unidad. Ahí está la unidad trabajando. Instalación de un hard circuit, un arrancador para compresor. Tenemos una unidad trabajando apropiadamente. Con un buen superheat